CCE 13 kapang dak pon bang thom ke brapli asai phu atum tangka maha ke thok pen chokamar ke longang thek klar dak pen ke klang pini nang litu maphan EC kenang soda birta nang ke wan pi bang so birta arju ikha kiwang ji apor CCE 13 long amen ke pang dak pon tang asai phu asai phiatum kopi ko son po bang thong ke brapli asai phu amen non het jong ke pang dak pon along Assam government pen kopia kang sayang denglo ke deng po bonta isi hon the pon mi mia lama bangki bang thong ke brapli asai phu amen ing than pon et poma mati ing nang pon thu ejima bonta klar dakang thek pen ki long atengki tangka maha ke thok pen kachi palong awareng ang hoi pusi patini pon thiplo kinep kang nang pon tang aphai bang thong ke brasir kep asai phu asai thiatum hem kang samalong pen jok de dapi non puthot aphai kang dang thu abirta keklang Arona tang pen kilang chari ponarpu Dibrot Kumar Sarma pen puthot patir piponsi tangka maha pen kinam ke ongdong asai phu amen klang ponlo alang lituma men ke klang ponamen lapuson hello DSP Faruk Ahmed DSP Nowamita Sarma DSP Phuskul Gogoi DSP Kul Pradip Bhattacharya ACS Tradip Roy ACS Kolyon Kumar Das DSP Dipankar Datta Loskar ACS Drobajoti Hathi Barua DSP Nilanjan Gogoi DSP Nitumoni Das DSP Borkiri Terang DSP Romiti Mungpi ACS Dhiraj Kumar Jain ACS Bikram Aditya Bora ACS Akasi Dwara DSP Ahima Kalita DSP Amit Raj Chaudhary DSP Rituraj Dole ACS Hitesh Mazumdar DSP Sajahan Sarkar ACS Nandita Hazarika ACS Jagadish Brahma DSP Asharya Jiwan Barua DSP Analyati Das DSP Sarup Bhalia Sarya DSP Sneha Deka pen chenglok bang thong ke brapli asai phuatum tangka maha pen kinam aboreng ang hoi puang thek klardak ang thek klang ponlo bang so puthak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kopi ko sona sai pensi dengji abangki apora longsi klang po non hejong APSC asatlang ke tok amen pen bang thong ke brasir ke aphan kinep kang nang long an parta bang thong ke brapli asai phuat omaphan kinam ke rep pen sai ki klem pon aboreng ang hoi pusi ang thek puthok klang pon thulo News Desk report Karbi Anglong Live